Elong. Väaje Wäakj haud wie von jerät, woo wie kjennen dän Näakjsten, waut wie hauden wee jedonen, woo wie dän kjennen entjäajenkomen, woo wie daut kjennen äwareen moaken. Vondoag woa wie kjikjen, woo wie dee, waut ons wee jedonen haben, woo wie dee kjennen vejäwen un woo wie daut kjennen rajcht moaken. Un daut seenen wie en Matäus 18, Varsch 15. Doa es daut, soo sajcht Jesus: Haft irjentwäa die waut oajch jedonen, dan go no dän un moak daut äwareen. Un wan dee no die horcht, dan hast du dän jewonnen. Un doa es daut soo, dan väle, waut sikj, doa es daut soo, sikj met rajchnen doonen. Dee sajen: Okay, met dit jeft Jesus mie daut Rajcht, daut ekj kaun dän Näakjsten gonen mol trajcht sajen, von wua de Storm kjemt. Un daut es nich, waut Jesus meenen deed. Doa es daut soo, meent hee daut bloos, daut wie sellen daut ut Leew doonen un met een leewendet Hoat. Wan doa es daut soo, wan du wäm hast wee jedonen un dee met een rajchtfoadjet Hoat kjemt, haft die daut jeholpen? Best du bäta jeworden von daut? Ekj jleew nich. Wan, dan schlut wie ons bloos too un wie buen ons hia soo bloos noch eene dikjre Waunt äwa. Un daut es, waut Jesus hia soo uk well haben. Wan Reema 5, Varsch 8 sajcht, daut Jesus bewiest, Jesus, ooda Gott, bewiest siene Leew to ons doaderch, daut aus wie noch Sinda wieren, daut Christus fa ons storf. Soo, hee läd daut selfst wajch. Hee läd daut aula wajch un daut es, waut hee well haben. Wie sellen dise Waunt, waut wie hia soo ons jebut haben, dee sell wie dolbräakjen, daut sell wie to Sied doonen, daut sell wie wajch doonen. Un wie sellen eene Vesöhnunk moaken, wie sellen daut äwareen moaken, wie sellen daut äwareen komen. Em Nieen Tastament, doa es daut soo, brochten de Apostel, dee säden to Menschen, wua see sindjen deeden. Oba see deeden daut nich toom an vedaumen, oba toom an trajchtwiesen, wiels see deeden daut met Christus siene Leew. Daut es, waut doa es daut soo well. En Johanes 3,16, doa sajcht daut, daut Gott leeft de Welt soo sea, daut hee sienen eensjen Sän opp de Welt schekjen deed, toom hia jebuaren woaren, toom hia lieden un stoawen fa ons. Un dan de 17. Varsch, dee sajcht, Gott, dee schekjt nich Christus toom de vedaumen, toom de Welt vedaumen, oba dee to raden. Un daut es, waut hee well haben. Wie sellen dän Näakjsten nich vedaumen, oba wie sellen dän proowen to raden, wan daut en ons mäajlich es. Soo, waut brinjt dän Näakjsten toom omkjieren, ooda waut brinjt ons toom omkjieren? Un daut finj wie en Reema 2, Varsch 4. Doa es daut soo, sajcht daut, daut latste Enjs jesajcht, daut kjenn wie bloos derch Gott siene Leew. Wan wie Gott siene Leew erfoaren, daut es, woo wie daut kjennen. Daut es, waut ons toom Omkjieren brinjen deit. Soo, hast du die mol kunt omkjieren, ooda hast du mol kunt eene Endanis en dien Läwen moaken, onen daut du Gott siene Leew erfoaren deetst? Ekj jleew nich. Ekj jleew nich, wan ekj ha noch kjeenmol nich, wan ekj nich Gott siene Leew erfoaren ha, Gott siene Leew sikj openboat haft to mie, wan ekj dee jesocht ha, daut es, wua ekj sie frie jeworden, daut es, wua ekj ha kunt wiedakomen. Un daut es, waut hia es dit soo en Paulus en Reema sajen deit, daut Gott siene Leew, dee brinjt dän Näakjsten toom Omkjieren. Soo, wan wie wellen dän Näakjsten omkjieren, kjenn wie daut doonen met dän mol trajcht sajen, met dän mol sajen, wua dee aulawäajen oajch deit, wua dee aulawäajen jesindicht haft, waut fa een beeset Stekj Mensch daut es. Jleefst du, kaust dän omkjieren doamet? Wan Gott kaun ons jewennen derch siene Leew. Soo, un daut es, waut hee well haben, waut wie sellen doonen. Soo, wan du nich rein gaunz kloa hast en dien Hoat, daut du dee Persoon vejäft hast, daut du dee äwareenkomen best met dee Persoon, wan du hia noch emol Weedoag bennen hast, du hia noch emol Bettakjeit un Hauss bennen hast, dan es daut bäta, du jeist nich no dee Persoon. Un wan et dan, doa es daut en Matäus 18, de 16. un 17. Varsch sajcht, daut wan dee daut ieeschte Mol nich horchen deit, dan brinjst du noch eemol een poa Frind met. Un wan dee noch nich horcht, dan brinjt de Kjoakj met. Daut es dan nich metbrinjen, waut du woascht weeten, daut dee woaren opp diene Sied bliewen, daut du kaust die rajchtfoadjen doaderch, dan woat die daut nich jlekjen, wan du dän Näakjsten west halpen. Wan du dän Näakjsten west dolbräakjen, du dän noch wieda west to de Grunt brinjen, dan doo daut. Oba nich, wan du west dän halpen. Un daut woat die, wan du dän Näakjsten west to de Grunt brinjen, daut woat die nich een Säajen jäwen. Wan du west een Säajen han un du west dise Vesöhnunk kjrieen fa dän Näakjsten, waut die haft wee jedonen, dan doo daut met dän Heiljen Jeist toop un dee woat die leiden, dee woat die wiesen, wanea de rajchte Tiet es. Dee woat die sajen, wanea du de rajchte Enstalunk hast. Wan foaken jleew wie aul, oh, ekj hab daut aul aula vejäft, ekj sie aul aulawäajen äwa, ekj hab hia kjeene Weedoag nich mea benn. Oba wan wie daut onen dän Heiljen Jeist doonen, dan jleew wie eenjemol, wie sent hia benn aula all right. Un oba Werkjlichkjeit hab wie hia noch emma Weedoag benn. Wie haben hia noch Hauss, wie haben hia noch Bettakjeit benn. Soo, wie motten no dän Heiljen Jeist horchen. Daut es wichtich, daut wie no dän horchen doonen, toom daut dee, wanea dee ons waut sajen un woo dee ons daut sajen woat. Soo, de vea Stoopen, waut wie haben, toom, woo wie kjennen dän Näakjsten sien äwakomen, wan dee ons haft wee jedonen, daut es daut ieeschtens daut bloos erkjanen, daut toostonen, ons es wee jedonen worden. Daut näakjste es, no dän Heiljen Jeist siene Stemm horchen. Waut sajcht dee to mie? Waut well dee haben, waut ekj saul doonen? Un dan dee Persoon aunfangen to säajnen. Aul daut, waut du west haben, waut Gott die met saul säajnen. Un du weetst, en waut dee Persoon schwak es, un waut dee wudd jleichen, dan daut äwa dee Persoon säajnen. Veleicht woat daut aum Aunfank die oajren, wan Gott dee Persoon woat säajnen, oba daut es goot aun ons, wan wie daut doonen. Wan daut halpt ons, dän Näakjsten to äwakomen. Wan wie werkjlich met ons gaunzet Hoat dän Näakjsten säajnen doonen, daut deit onse Enstalunk endren. Daut veendat onse Enstalunk jäajen dän Näakjsten. Un wan wie no dän Näakjsten komen, un wie doonen daut met dee Persoon daut äwareen moaken, wie brinjen daut, waut tweschen ons wia, daut bräakj wie dol, oba daut mott wie met Gott siene Leew doonen. Un wan wie daut met Gott siene Leew doonen, dan kaun dee Persoon sikj opmoaken un sajen: "Kjikj mol, ekj haud met dit ooda daut to kjamfen, ooda ekj struggled met dit ooda daut, ooda ekj deed daut, onen daut ekj daut wull." Un daut halpt ons, daut wie dän Näakjsten kjennen vejäwen, daut wie dän kjennen bäta vestonen. Un wan wie dee kjennen vestonen, un dee sikj uk en Leew un en Woarheit erkjläaren deit, dan kaust du dee bäta vejäwen un du kaust daut äwakomen noch bäta. Soo daut de Grunt es, daut met Christus siene Leew toop to doonen. Met dän siene Leew toop dit derch to gonen. Daut es, waut wie sellen. Wan Reema 12, Varsch 18 sajcht: "Soo väl aus mäajlich es un waut aun die licht, dan proow met aule Menschen em Fräd to bliewen." Soo, doa sent twee Dinja, waut wie doabie kjennen bekjikjen. Ieeschtens, wan daut mäajlich es. Eenje Menschen, met dee es daut bloos nich mäajlich, ooda daut es nich de rajchte Tiet. Dan es daut bäta, daut du daut to Sied lajen deist, bat de Heilje Jeist die sajen deit: "Okay, nu es daut Tiet." Oba in the meantime, en dän Tiet, bat du luaren deist, bat de Jeist sajen deit: "Nu es daut Tiet", dan low un pries Gott fa wäa hee es un spräakj een Säajen äwa dee Persoon. Daut woat die halpen, daut woat de näakjste Persoon halpen. Un daut halpt die, daut du ne deepre Leew fa Gott kjrichst, daut du Gott siene Leew erfoaren deist un daut du daut de Weedoag äwakomen kaust. Daut näakjste, daut es soo väl aus aun die lijen deit. Wan du doa Tiet äwa emma jeist un du doa säkjascht, wan du west dän weeten loten, dee Persoon, daut dee haft die wee jedonen, daut woat daut uk nich doonen. Soo, du motst uk Fräd hoolen un Jeduld äwen, bat daut de rajchte Tiet es, bat du reed best un bat de Näakjste reed es. Oba wan dee Persoon sikj entschluten deit, daut dee well daut bloos nich äwareen moaken, dan doo du daut met Gott äwareen moaken. Un daut hia es dit soo de Weedoag un de Beleidjunk. de Oaja, de Bettakjeit rutoabeiden. Un met Christus siene Leew, dan woat die daut goanich soo bothern, wan de näakjste Persoon nich reed es, om daut to doonen. Oba dan kaust du dit auflajen, dan kaust du dise Kjäden gonen loten, wan du motst, daut es eemol aun die daut loosloten. Soo, daut es wichtich, daut wie doa daut soo nenkjikjen doonen. Eenjemol bruck wie uk bloos een Frint, waut ons Moot moaken deit, waut ons doa es, ons Moot moaken deit un ons no Christus siene Leew wiesen deit, om daut wie daut kjennen. Un eenjemol sent wie soo deep unja, wie sent soo deep, wie finjen ons nich mea trajcht. Ekj weet, ekj wia doa. Ekj wia soo deep en Weedoag, en Bettakjeit, en Hauss. Ekj funk mie nich mol. Ekj wist nich mol, wua to sieekjen. Soo dan brukt eena een Frint. Un fa dee Frint woa ekj fa emma dankboa sennen. Daut wia nich leicht un daut wia eemol daut selfst oppjäwen. Dise Waunt hia es dit soo oppjäwen. Un wan wie wee jedonen woaren, dan buen wie ons sea hastich eene Waunt opp. Wan wie wellen ons selfst beschitzen, fa ons nich fresch waut wee jedonen woaren. Oba wie weeten daut nich, wan wie dise Waunt hia es daut soo han, daut Gott doa dan uk goanich bie kaun. Soo, wie motten dise selfstbeschitzende Waunt ieescht wajchbräakjen, daut Gott doa äwahaupt bie kaun. Un doatoo bruck wie välmol dän Näakjsten siene Leew, dän Näakjsten sien een bät een Schubs. Un daut es fa waut wie hia es dit soo een dän aundren sent. Soo Matäus 5, Varsch 9, doa sajcht Jesus: "Jesäajent es de Frädmoaka, dan dee saul Gott sien Kjint jenant woaren." Soo, waut es een Frädmoaka? Ooda waut es een Frädhoola? Een Frädmoaka, dee deit siene Waunt von Selfstbeschitzen aufbräakjen. Un dee prooft daut to veseenen, oba dee mott ieescht hia es dit soo Heelunk kjrieen un met Christus siene Leew to waundlen, dan daut moaken. Oba een Frädhoola es bloos stell sennen. Daut brot hia bennen, daut koakt hia bennen, soo aus wie een Stekj trigj von Absalom un Kjennich David siene Jeschicht hia un von lieren, daut Absalom wia een Frädhoola. Oba hia bennen koakt daut, daut brot hia, un daut wort een Hauss un eene Bettakjeit, un daut brocht am bat doa, daut hee een tiedjen Doot haud, daut hee en sien junget Ella to Doot kjeem. Daut darf ons nich aula bat doa komen. Oba väle von ons, wan nich kjarpalich wie stoawen, oba dan stoaw wie jeistlich, onse Seel, dee stoaft, un onse Jefeelen, dee stoawen. Un wie komen en groote Trubbels nenn. Soo, wie wellen sennen, nich bloos een Frädhoola to sennen, oba een Frädmoaka. Soo, wan wie hia dit soo dit bekjikjen, aus wie een Frädhoola sent, ooda een Frädmoaka, daut soo sent goode Froagen, waut wie ons froagen kjennen. Soo, wan wie ons froagen, aus wie een Frädmoaka sent, dan kjenn wie ons froagen: Sie ekj liebend? Ha ekj Leew, ooda saul ekj noch dolla aun de Leew oabeiden? Wie kjennen aula aun de Leew noch dolla aun oabeiden. Oba wua steit diene Leew? Best du jeduldich, ooda sust du aun Jeduld schaufen? Best du vejäwend, ooda helst du daut aula hia es dit soo faust un drajchst daut opp dän Rigjen met, ooda soo aus de Näakjste sajcht, dee haft de Kjäden noch faust. De Näakjste sajcht, daut even de Nowelbaunt haft dee noch faust. Dee haft dän Nowelbaunt noch nich loosjeloten. Best du op, ooda hast du die noch ne Waunt hia ver die? Ooda best du veletzboa? Hast du dise Waunt hia loten wajchbräakjen? Hast du diene Waunt hia selfst wajchjebroaken, daut du soo väl op best, daut du veletzboa best, daut de Näakjste, du dän Näakjsten soo väl nopp latst komen, daut dee die wada woat kjennen wee doonen? Ooda best du voll Woarheit? Ooda sajchst du bloos daut, waut die utkjemt? Best du reed toom horchen, bloos mol sitten un dän Näakjsten auntohorchen? Ooda setst du doa met een rajcht eewischen Senn un wan dee irjentwaut sajcht, dan woa ekj dän een trigjfieren? Ooda best du leicht doll? Ooda best du jeduldich un woascht nich leicht doll? Best du langsom toom räden? Ooda best du soo haustich, daut de Näakjsta haft noch nich mol utjerät, dan fieescht du dän aul wada trigj aun? Horchst du no Gott? Ooda best du soo sea aun diene Waunt hia oppjebut, soo sea aun dien selfst beschutzt, daut du nich mol Gott siene Stemm kaust hieren? Best du jehuarsom? Best du deemootich? Best du hanjejäft? Ooda hast du noch emma dän Stolt en die, daut ekj sett opp dän Stool, ekj sett hia dit soo opp dän Meddelpunkt, ekj saj waut doa woat un waut doa nich woat? Daut es een Dinkj, waut wie ons kjennen froagen, wua wie stonen. Un met dee Dinja ons froagen, schriew dee Dinja opp, hool dee en Denkj, ooda schriew dee Dinja un doo dee somewhere han. Toom die foaken froagen, toom ons selfst bekjikjen, wua sto wie? Sto wie doa, wua Gott well han, daut wie sellen stonen? Waundlen wie en siene Leew, soo aus hee daut well han, daut wie sellen en Leew waundlen? Soo, de Schlätel von dit aules es, de Schlätel fa daut wie aundre wee doonen, aundre ons wee doonen, es, woo wie kjennen frie woaren, es derch Gott siene Leew. Gott siene Leew es de Schlätel fa frie sennen. Daut brinjt ons ut Soton siene Faul rut. Wan Soton ons haft en Faul nenjebrocht derch veschiedenste Dinja, waut hee ons doa proowen deit. Un daut woat mie lota Tiet wichtich. Hee prooft ons jrod en eene Faul to brinjen, daut wan wie nich met dän Heiljen Jeist toop enne Bibel läsen doonen, dan prooft hee ons jrod to de Bibel to brucken, om ons en confusion to brinjen, om ons derchenaunda brinjen, om ons en Twiewel nenn to brinjen. Soo, de Diewel prooft daut opp aule Wäaj. Un daut es wichtich, daut wie aules en Christus siene Leew doonen un met dän Heiljen Jeist toop doonen. Daut es de Schlätel von frie sennen, woo wie kjennen frie sennen. Wan wie eemol frie sent un de Kjäden gonen loten, dän Nowelbaunt, dän umbilical cord gonen loten, daut es wan wie kjennen wiedakomen. Soo lang aus wie faust sent, jebungen sent, dan kjenn wie goanich wausen en Christus. Ons Hoat kaun goanich stoakja woaren en Christus. Soo, wie motten de schlajchte Dinja, de faulsche Dinja, de Onwoarheit, mott wie to Sied loten. Un wie motten dän Hauss, de Bettakjeit, mott wie gonen loten, un de Beleidjunk mott wie gonen loten. Soo, wan wie daut wellen doonen, dan mott wie en Christus siene Leew bennen wausen. Wie motten siene Leew sieekjen, daut hee ons dee woat openboaren. Soo, wan du sajchst, daut du hast vejäft, oba de Weedoag es hia noch bennen, de Jefeelen sent hia noch aula bennen, dan es du irjentwoo noch nich woare frie sennen. Du hast noch nich dän Nowelbaunt, du hast noch nich werkjlich de Kjäden gaunz loosjeloten. Oba eenjemol brukt daut Tiet, bat wie daut uk han. Un daut woat de Heilje Jeist ons sajen, wanea wie de latste Stoop to gonen han, wanea hee ons well han, daut wie dit sellen derchgonen. Soo, daut es een Säajen, daut es waut Grootet, waut Jesus ons jejäft haft. Wan hee sajcht, daut es bäta, daut ekj velot, ekj trigj nom Himmel go, daut de Treesta kaun komen. De Treesta, de Halpa un de Liera. Daut es nich ons Deena, oba daut es ons Halpa, ons Liera un ons Deena, waut ons well met de Dinja halpen. Hat een jesäajenden Dach.